Po meni tatu konvencije imaju poseban značaj, pogotovo zato jer na prvu na koju sam išao sa kolegom Šeksom prije nego što smo otvorili ovaj naš studio. Tako da konvencija u Rijeci bi ima stvarno velik značaj. To mi je bilo prvo iskustvo da odem sa kolegom iz studija, pogotovo prvi put van države i da vidim toliko artista na jednom mjestu, da vidiš kako artisti rade, kako se svi druže, da naučiš nešto novo, jednostavno gledaš neke baš velike face na Balkanu i u Europi ispred tebe i ti kao mlad artist, kada vidiš to sve uživo po prvi put, moram stvarno reći, utiče na tebe, želiš da postaneš što bolji i mogu reći da mi je stvarno pomoglo u karijeri. Tako da tatu konvencija... Znači da pomogli uspjehu jednom artistu, tatu konvencija dosta pomaže, da. Pomaže dosta da shvatiš da možeš da i ti dostigneš taj nivo, jer ako su i oni uspjeli, možeš i ti. Samo je znači rad, trud, disciplina i možeš doći do tog nivoa. I stvarno mislim da bi trebalo biti još više. Znači mi smo do sad išli u Rijeku i u Ljubljanu, međutim evo sad ćemo imati u Sarajevu iduće godine, što stvarno jedva čekamo na domaćem terenu. I baš me nekako zanima i odziv publike i ljudi koji će doći, baš me zanima kako će to sve da izgleda, mi se baš radujemo o tome i mislim da će baš biti jedna super priča. Pa iskreno vidio sam dosta puta na konvencijama da se artisti ljute, čisto zbog ocjenjivanja njihovih radova. Ima tu dosta da se kaže, po meni recimo ne sviđa mi se ako artist koji tetovira samo black and grey realizam ocjenjuje mandalu, ornamental, koji nije vjerovatno nikad u životu ni uradio. Ne zna koje elemente da gleda, ne poznaje simetriju, uopšte ne prepoznaje šta je lijepo, šta nije. Isto što ja ne bih volio da ja nekome ocjenjujem portrete. Ja ne znam kako to ide. Tako da volio bi suđenje da se u tom pogledu promijeni, ali uvijek će nekome biti krivo. Svako misli možda da je najbolji, ali sitnice stvarno presuđuju. Ja najviše volim da radim naravno ornamental i blackwork i mogu slobodno reći da je najviše utjecala moja srednja škola na odabir mog stila tetoviranja. Dakle, odšao sam na arhitektonski smjer u srednjoj školi i htio sam da budem arhitekta, što znači puno ravnih linija, puno crtanja, puno simetrije, geometrije i stvarno sam volio da crtam to i kad sam slobodan bio, stvarno sam samo crtao i saživao šta mogu da uradim sa linijama i tačkicama, ne sa sjenom. Znači, nego da postignem efekat sjene sa tačkicama i linijama. I kako sam vidio par artista u svijetu da to rade, nekako sam hajde da pokušam ja da napravim nešto svoje. I mogu slobodno reći da je baš postalo prepoznatljivo, pogotovo moji no face portreti porodica što tetoviram u lineworku. Kogod vidi na ulici znači da je moj rad, ali također i dotvrk, mandale, geometrija. Dosta više klijenta dolazi sa već spremnim dizajnom, što sam se iznenadio. Većina kaže da je nacrtano, mi prepoznamo da je to sa interneta. U Bosni ljudi nemaju baš neku želju za artom kao artom, više samo da imam nešto što je vidio kod nekog drugog, lijepo mu bilo na toj drugoj osobi, želi to isto. Tako da mi u Bosni kao artisti još nemamo neku tu artističku slobodu i povjerenje klijenta kao u svijetu. Klijenti, rijetko ko ti želi dati slobodu da ti nešto nacrtaš i da pokažeš svoje umijeće, većinom stvarno želi neku kopiju ili neki tuđi rad, to naravno pokušavamo što više da odbijemo, ali bude i par, kako da kažem... Onih koji izdaju šta hoće. Ma da, ali to je jednom u mjesec dana da meni neko dođe i kaže brate, radi šta hoćeš. To se rijetko kad desi. Ali u većini slučajeva uvijek imam, hoću baš to i to. Vidio je negdje i tako da je.
Ali eto, ono, drago mi je kad ljudi prepoznaju moj stil i hoće nešto da nacrtam i u tom smislu, ali ovako ostalo... Kako na primjer kad dođu i traže da nacrtam, on će objasniti tako svoju ideju, onda dođu kroz par dana, ti mu to složiš i tako. Pa, iskreno crtam dizajne zajedno sa klijentom. Da. Ne crtam nikad prije termina, zato jer dosta je lakše uživo da dobijem neke smjernice, nego ovako da gubimo vrijeme. Pa, hajmo prvo reći da klijenti su mi većinom mlađara, ja? Hajmo reći čim napuni 18, od toga do nekih 25-6. A sad neki zanimljivi događaj bilo stvarno dosta. Ono, bilo mi je drago kad sam tatuirao bakicu od 80 godina, pola sliva je skoro obradila, to je bio onaj win. Kako je podjela? Podjela je bolje od pola ovi od 18 godina, iskreno. Što se tiče, hajmo reći, neki poznati ličnosti, tu imamo stvarno sreće što su i oni prepoznali naš rad. Recimo, koga bi najviše izdvojio je Sergeja Barbareza, pa Božu Riječu, Džalu, Bubu, FM Jam skoro čitav, mnoge glumce, muzičare, sportiste, svi su... Recimo, kako podnose bol, kako se s tim nose klijenti tvoji? Je li ima nekada da kažu po tetovaži ili mogu boli? Nije mi se nikad to desilo. Desilo mi se kad sam tek počeo tetovirati, dok sam još po kućama radio, da mi je momak bukvalno rekao ne mogu više i gotovo. Usred tetoviranja. Ali sad, eto srećom, imamo i kreme, anestetike. Ako nekom fakat pozlije na taj način, namaži i završi. Ali bez krema niko mi do sad nije odustao. Možda ja imam laku ruku, ali nije se dešavalo. Što mi je čak drago. Ali da li su padali u nesvijest? Jesu. Ali to je, hajde, normalno. Pa mogu slobodno reći da sam se počeo navikavati. Tatuirao sam u dosta gradova, od Berlina, New Yorka, Zagreba, Liona, ne znam više gdje nisam bio, zahvaljujući ovom poslu. Ali Sarajevo je stvarno posebna priča. Malo je drugačiji pogled javnosti i dalje prema tetoviranju, pogotovo ne gledaju te kao da je to ozbiljan posao, ne gledaju te kao umjetnika. Ne on tetovira, ništa to nije posebno. Tako te nekako smatraju, ali mislim da ste i vi i svi ostali primijetili da to ide malo gore. Malo se popravlja se situacija, pravo, sve više je prihvaćeno u društvu i mislim da će baš biti cool fora biti artist u Sarajevu, vidjeti to kako treba. Vidio sam u par navrata tu fake ljubav i hate u isto vrijeme. Mislim da ako dostignu taj određen nivo i ako stvarno je ego... Profesionalizma je to svoj. Mislim, imaš ljude i dosta ljudi su profesionalci koji uopšte ne brinu na broj followera, niti šta iko misli o njima, zakucavaju posao, dok imaš druge kojima je samo stalo do toga i koji će stvarno, dosta ih ima da će ti priča možda iza leđa, pravce da su fini, što sam se iznenadio, ali na kraju krajeva mislim da je tako u svakoj industriji, u svakom poslu. Uvijek će biti što bi se rekao, ego manijaka, jel? Da li je zdravo za scenu? Nije, ali možda i jest u isto vrijeme jer se više trude. Pa ovako, ja i Šeks kad smo bili na tatu konvenciji u Rijeci 2018. kad smo se vraćali kući i kad smo u stvari odlučili da ćemo otvoriti naš studio, da ćemo da pokrenemo neku svoju priču, on je već imao na umu tetoviračica. Ali tetoviračica samo ime nije bilo nešto catchy dovoljno, tako da kad smo došli do Bosne, kad sam ja nazvao svog menadžera i kad smo sjeli sa njim, ispričali mu ideju, želimo logo, želimo neku posebnu priču da nas predstaviš. Kad smo sjeli sa njim na kafu, on nam je u stvari rekao, evo imam prijedlog za vas, oci tetoviračica, pokazao nam je o čemu se radi i bilo nam je može. Super. Tako da leglo je uz identitet studija i savršeno se uklopilo. Dosta je više prihvaćeno
I dosta više dobijam komplimenata od publike koja se uopšte ne bavi tetoviranjem i koji nisu istetovirani. Dobijam komplimente tipa da ovo stvarno jeste umjetnost, mi radimo umjetnost, da to nije uopšte lagan posao, tako slično. Tako da i to sam se, mogu slobodno reći, pravo iznenadio, jer pogled se brzo baš mijenja koji pogled prema našoj industriji se stvarno brzo mijenja, ide ka boljem i stvarno mislim da je to umjetnost. Kada vidiš recimo šta Ivan Ekser radi, Popino i slično, to su umjetnička djela na koži i ne može me niko znam da sam u pravu što se toga tiče. Što misliš koliko kaskamo, recimo, neću reći za zapadom, nego za ostalim svijetom, kada je u pitanju tetoviranja i tajna umjetnosti? Pa recimo što se tiče same tatu scene u Bosni, mislim da nismo ni blizu, recimo, Srbiji i Hrvatskoj. Oni su već, koliko to, Srbi su već gore, Hrvati su malo ispod njih, ali mi još nismo, mislim, ni dotakli tu tatu scenu. I što se tiče motiva kod ljudi i poštovanja klijenta prema artistu da danu tu slobodu. Recimo ja zavidim Ekseru kad može da uradi ono što on hoće i što on zna da će biti dobro. Znači to je neki, hajmo reći, cilj ove tatu scene da klijenti ti malo više počnu vjerovati, da dobiješ malo više tu artističku slobodu koja je potrebna. Da i ti sam dok radiš nešto, ako ti da slobodu i opušteni si, i draže ti je to sve da radiš. I bolje će da ispadne. Bolje će da ispadne, da. Volio da znam da ako mislim da to mogu raditi, da se ne zaliječem. Znači desilo se stvarno par puta da mislim da mogu nešto da uradim u sred karijere, što bi se reklo, i da to nije ispalo kako sam htio. Da nije svaka koža ista, ali jednostavno savjet kao savjet, nemam neki sad određen savjet, mogu reći nešto tipično što je i meni pomoglo, a to je bukvalno samo guraj naprijed, vjeruj u sebe i doće sve na svoje. Je li bitno da artist možda u nekom početku odmah kupi kvalitetnu opremu, kvalitetno sve što mu treba kao jedan preduslov recimo? Pa mislim da nije puno ljudi, puno ljudi misle da je imati dobru mašincu znači da si dobar artist. Nije na početku, ja sam isto radio sa kineskim kol mašincama, možda prve 2-3 godine. Tek onda sam kupio još jedan Tandera koji je 6 godina već kod mene. Mislim da nije uopšte bitna mašinca na početku. Znači kad tek počneš da vježbaš, mislim da nije potrebno imati nešto najskuplje, najbolje, nego čisto neki basic tattoo kit. Samo da stekneš taj osjećaj i slično, jer mislim ako naučiš tetovirati sa krepi opremom, onda kad uzmeš pravu mašincu ti si bog i batina. Ne znam, eto što je meni pomoglo, čuvajte se jednog stila, nemojte probati biti tolerantni u svemu. Jedan stil i probajte taj stil nadmašiti od svih vaših kolega i to je to. To je meni do duše pomoglo, ne znam, i samo gurajte naprijed, nemojte da vam niko kaže da ne možete itd. Iskreno, baš sam to razmišljao, pojma nema. Stvarno ne znam. Eto, krenuo sam bio na grafički dizajn, možda bi tu završio kao dizajner, ali ostalo ne mogu se zamisliti nigdje. Ne volim ništa drugo sem ovog rada. Možemo neko potpitanje ostaviti, imaš neki hobi pored ovoga? Hobi, iskreno, nemam ništa. Znači, full posvećen? Full sam ovo posvećen, ništa više. Dobro. Vidimo se u augustu na najboljoj tatu konvenciji na Balkanu, do sad Sarajevo. Vidimo se i čekamo vas.